السلام عليكم. ما اول حاجه بغيت نتلموا السماحه على لا ليست كنا غنديروها ثلاث ودرتها حتى اليوم. بزاف الناس كانوا كيهضروا علاش قالوا لي العيد ميلاد ديالي اليوم. عام دابا كنت هنا ملي مع الرئيس ديال الجامعه حتى لي لا ريسبونسابيلتي ديال ليكيب ناسيونال، وقلت كنت مزيان نديروا عام مجموعين باش عقلوا على العام اللي دوزنا بيناتنا. هذه الاوليه. دونك اون فا بارتير سور لا ليست. يافي دي ماتش اللي تلعبوا حتى البارح، دونك كان خصنا نستناو حتى نشوفوا واش غيكون لي بليسيور ولا لا. دونك غنحطي لا ليست ومن بعد نبدا لي كيستيون ريبونس. اوكي دونك نزيد غير تفهم هادو لي ماتش. Alors, la liste des convoqués pour les gardiens. Donc, on a Yassine Bono, Mounir Khajoui, Mehdi Ben Abid, Youssef El Mohti, Diel Wydad. Des défenseurs, on a Ashraf Hakimi, Nasser Mazraoui, Naïfa Gerd, Ghanem Seys, Jawed Liamik, Younis Abdelhamid, Yahya Atatullah, ou Abdelkabir Abqar. Les milieux, on a Amir Richardson, عز الدين ناحي، سفيان امرابات، بلال قنوس، بنجامين بوشواري، وسليمه ملاح. ولي زاتاكون عنا امين حارث، زكريا بوقلال، عبد الصمد زلزولي، اسماعيل صيباري، امين ادلي، وليد شديره، يوسف الناصري، ايوب القهبي، عبد الرزاق حمد الله، وابراهيم صلاح. دونك فوالا مشينا في هاد لا ليست. كاين دي زابسون، كاين دي بليسي. لوبجيكتيف بحال اللي قلت ديال هاد لي ماتش، بيان سور كاين ماتش اوفيسيال، مي سي دو بيان بريباري اول حاجه لي كاليفيكاسيون ديال كاس العالم في نوفمبر في شهر 11، اي سورتو من بعد كاس افريقيا. دونك فوالا، سي فو افي دي كيستيون مرحبا. دابور لو كاد لامين هو اللي مهم، باسكو هادشي اللي كان في لاكتواليتي اللي مهم، ومن بعد غنهضر على لو كاد دي زوتر بي ناسيونو. لو كاد ديال لامين، اول حاجه واحد الولد اللي عنده 16 سنه ودارها دابا غير شهر، عنده اون ديسيزيون ابروند اللي ماشي سهله. اللي نقدر نقول بالنسبه للجامعه المغربيه والمغرب، اما انا اما الجامعه اما الرئيس كاملين خدمنا باش لامين يجي معنا. مي سا ريست ان شوا بيرسونيل اللي ماشي سهله بور ان غامان دو 16 ans. على هادو اللي فاقوا، باسكو اون سوي لي ريزو سوسيو، اون سوي لا بريس، دابا كاينين اللي جبروا لامين يامال بحال اللي دابا تزاد. حنا باش ما نكذبش، انا دابا عام justement العيد ميلاد ديال اليوم، ملي وصلت سيتي ديجا اون بريوريتي بور لا فيديراسيون لو كا لامين يامال. دايوغ جو كوا كاين اون فوتو كا سيركولي في لي ريزو سوسيو ملي الرئيس ديال الجامعه تلاقى بيه في الماتش ديال الشيلي. دونك سي با كيك شوز كي اريفي وحنا معطلين. سي ان ترافاي كي في دوبي لونتون، إلا إيتي بار لي سكوت ديال لا فيديراسيون. خصنا نحطو الاحترام للسكوت اللي خدم في الاسباني. Il l'a déjà vu à l'âge de 10 ans. Ken araf le talent li ando. Parce que Brena Olama Brena, c'est un futur crack mondial. Et hna dirna li alina bach y koun ma'ana. Mais après, bhal li goult, on ne peut pas obliger un joueur à choisir le Maroc. Surtout, mli tzad à la barra. Li l'aib ma Spania dans les catégories de jeunes. Et aujourd'hui, avec la pression li ando, c'est un choix qui va lui tomber dessus avec sa famille. Antmennaou. Il est maintenant, mais aujourd'hui, on n'est pas dans la capacité de dire que Lamine Yamal est Kdariji. On a Safart, Gles Ma'alwild. On a eu une bonne discussion. On a exposé Tahna le projet d'Yelna. Et après, la décision, Radjilo, Weshreim Shim Aspania, Radda dans la liste, Weshreim Shim Ma'ahoum. Si son choix c'est de jouer pour l'Espagne, Laïsal Ali, Abhaldi Dima Kangoul. غيبقى مغربي، باه ديالو مغربي، يلعب مع اسبانيا، يترعى الرايه ديال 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 بلادو حتى هو. ومن بعد حنا غنشوفوا القدام. بالحق ولا اخترنا بيان سور كو اون سخي اورو، باسكو اون سي لا كاليتي دو جوار
on sait la force qu'il peut apporter, mais surtout dans l'avenir d'avoir une star معنا. Mais voilà, c'est aussi simple que ça. Après moi, بحال اللي كنقول, tant que le travail d'air, après on ne peut pas forcer un joueur à choisir son pays, même si c'est difficile, parce que le choix de Diro à 16 ans, ماشي ديرو à 20 ans, ماشي ديرو à 19 ans, صراحة franchement, c'est quelque chose qui à son âge, j'aurais pas voulu vivre moi. C'est trop tard. Donc voilà, on est ouvert avec lui. ونتمنى ان شاء الله on va voir dans les semaines à venir اش غيطرى. على لو كا دو ابراهيم ولا اي جوور انترناسيونال باش حتى هادشي ما نبقاوش نطولوا, سي لو كا بور بوكو دو بيناسيونو اللي خصكم تعرفوا, باسكو يا بوكو دو بوليميك اوسي, علاش ما جاش, علاش ما باغيش يختار, سي با ان كيسيون دو تختار ولا ما تختارش. اللي خصكم تعرفوا سي كو ان بيناسيونال اللي كيلعب في الفرقه ديالو, يا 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 دي تايمينغ باش واش يقدر يجي دابا, واش ما يقدرش يجي دابا, واش باغي يجي, واش ما باغيش يجي. حنا يا دي شوز كي ريست سيكريت دون الكادر دو ستاف, مي اللي نقدر نقول اي لاعب اما دابا ولا ما جاش ولا غيجي, ملي كيجي بحال لو كا باغ اكزومبل دو امين ادلي اجوردي كي كونفوكي, سي ان ترافاي كي با دو اون سيمين ولا دو 4 موا, سي با اوسي فاسيل. الناس بيان سور الجمهور كيقول انا ولا عيط لي المغرب, هي بالحق يا دي امبيراتيف افيك لي كلوب, يا دي بريسيون ديال لي كلوب ولا ديال لي ماناجور ولا ديال لا كوب دافريك اللي في شهر واحد, باسكو سي با فاسيل بور ان جوور, وشفتو على الميركاتو ديال الدراري ملي كيمشيو لا كوب دافريك اوجوردي, سي ان فرا, بغيتو ولا ما بغيتوش سي با ان افونتاج. دونك فوالا اوجوردي ابراهيم ولا لي ريجي دي بي ناسيونو ولا ما شفتوش في لا ليست, بور موا سالات الهضره. وملي غيكون في لا ليست هنا تقدروا تسولوني كيفاش جا, علاش جا, وكيفاش جبتي. مي il y a beaucoup de joueurs qui nous intéressent parce qu'on veut de la qualité, et bien sûr qu'un joueur comme Brahim Diaz ni kanchouf nes wesh barin la mabarin, c'est pas une question barin la mabarin, le wad lab titulaire fi Milan qui lab fi Real Madrid ou la yqdar yji yaouna marhaba ou la ma yqdarch yji ou la ma baghich yji ma kan mouchkil kanchoufou li jay. Mais pour moi le schéma il est clair, il y a même pas besoin de polémiquer ou de chercher des excuses bari ma barich ma kihach maghribi ou la ma kihach. À partir du moment où il kelbes le camis du Maroc, pour moi, il est marocain. Il est mis au Boufal d'abord 6 jours, donc il a dit qu'il n'y a pas d'accord. Et d'abord, il y a un Ken Yassine ou Ghanem. Ou Liamik, Kaina. C'est parfait parce que c'est trois cas qui énumèrent parfaitement la politique. Imma y a un joueur, il y a un joueur qui a parce que déjà, c'est des joueurs qui ont plus de 30 ans. Il y a un joueur qui a 30 ans. دونك ماشي فحال واحد اختار يمشي في هاد لي شامبيونا عنده 20 ans 25 ans 26 ans. من بعد كجمهور ما تقدروش نتوما واحد لعاب بحال غنم سايس ولا ياسين بونو اللي عندهم 33 و 32 اللي تقاتلوا مع المنتخب اللي داروا دي شوا د كارير ديما في لوروب على المغرب, هما اللي قلاو الضاق ملي كان لا كوب دافريك في جانفي, وملي كيوصلوا 32 سنه لا فان كارير جايه وعندهم دي شوا بيان سور لي يقدروا يربحوا اما الفلوس ولا كاليتي دو في, تجيو تقولوا لا كان خصك تبقى في لوروب. داروا لي ساكريفيس قبل, هضروا لي على شي لاعبين اللي مشاو ا 25 ans وانا غنعيط له وغتقول علاش مشاو, كان يقدر يمشي لميلان سي ولا يقدر يمشي. بور موا اي لي سامبل كا بونو سايس اي سون لا ميم انسين مع ياميك, ماشي علاش مشاو السعوديه ولا القطر بحال حمد الله بحال بوفال اللي ما غاديش نعيط لهم طون كي سون على لور ميور نيفو qui peuvent rendre service à l'équipe nationale, marhaba. Je n'ai pas une question de championnat, pas championnat. Saoudia, c'est un meilleur championnat que le championnat de Belgique. Ou la Hollanda. Bretou, la ma Bretou. Mais quand je chauffe Saad, quand je chauffe Nassar, quand je chauffe Hilal, quand je chauffe Neymar, Bono, Brozovic, Kanté, Benzema, il faut à un moment donné respecter ces championnats parce que Shinhar, dans le futur, Inch'Allah, ما تعرفش البطوله د المغرب حتى هي تكون في واحد المستوى, الناس في اوروب يقولوا علاش مشاو يلعبوا في المغرب. لو شامبيونا اي زيفولي طون كو ياسين الى سون ميور نيفو, طون كو غانيم الى سون ميور نيزو, اي طون كو ياميك الى لور مينيو وما عارفينها علاش التليفون هنا اي سون لا, نهار اللي غيكونوا ناقصين وغيكون ان جون حسن منهم لا بيان سور لا كيسيون غا سبوزي. مي كي بارت ا 32 ans بور موا سي با ان بروبليم. دايور جي ريغاردي رونالدو الى انكور سيليكسيوني اك لو بورتوغال, نيمار الى سيليكسيوني اك لو برازيل, Brozovic, Mia Femia, Raikoun, Ma Croatia. Donc,
حنا كمغاربه علاش حنا غندخلوا في شي مشاكل اللي ما كاينينش في افريقيا اخرين. لا ماشي عليك باش تا كون جيكسبليك جيكسبليك اوسي او بوبليك. كون جونتون ديدييه ديشان كي دي كو انغولو كونتي لا انكور سيليكسيونابل او خمسه السعوديه دونك سي بور موا سي كلير اي يا با دو بروبليم. لا رياليتي سي واش ياسين غيكون في مستوى، واش غنم غيكون في مستوى، واش يميك غيكون في مستوى. دابا على لو كا ديال غنم باسكو هي لا دوزيام كيسيون، لو شامبيونا اي فيان دو كومونسي، عنده ان بروبليم ادمنستراتيف مع الكلوب ديالو. مي دابا ماشي المشكل بحال اللي دابا اربع شهور ما لعبش الكره. انا ما فهمتش ديك لا بوليميك، خرجوا غنم غيجي معنا، يا دو ماتش اون فيرا واش غيبدا واش ما غاديش يبدا. ابري سا سي مون شوا، مي سي كانكان كي امبورطون اجوردي دون ليكيب، à qui on a besoin. Et je ne pense pas que dans l'objectif li anna de la Coupe d'Afrique li jaya, en 4 mois, retayah le mustawa dialo, alesh mchal Qatar. Au bout de 6 mois, 1 an, on verra. Mais moi, je pense que comme c'est un professionnel, m'a dit jibrou mashakil. Nkoudon jibrou mashakil, ou la mabqach la'ab, tchal la Coupe d'Afrique. Hakbenni, pour moi, de ce que m'a dit le joueur, il n'y aura pas de souci. Parce que imma le club rejbar une solution, m'a, parce qu'il est sous contrat. Donc il m'a réellement maou, il m'a réussi le faux. Donc il aura du temps de jeu. Donc il n'y a aucun problème aujourd'hui. Radda, Mken ou la Octobre, Tradat Sonni, aura de Kunan de Gjaobachor. Mais je dis que la Kharb, Menchar Sta, tu as de la liste qui a 12 joueurs Mken. Les Ken of Juin ou Makainich d'abord. Menchar Sta. Donc on ne va pas rentrer dans des cas particuliers, Ngoulou Ale Shada ou Ale Shada. Il y a des choix. Anna Kangoul, c'est une sélection. Au 10 mars, il y a Arfo Al-Laaba. وتانا خصنا نوصلها. يا با دو سيرتيتود في لا سيليكسيون. بيان سور يا لا فورم دو مومون، لي لعاب لي ما لعبش، لي ماركا لي ما ماركاش. كاينين لي ما لاعبينش بحال هكا عندهم الثقه ديال المدرب وهو في بلان ديالي وكان اكل مي ريحته لي بحال باغ اكزومبل قبل مع يوسف الناصري. دونك اي فا يوار دو موفمون انتر هاد لا ليست هادي ولا كوب دافريك. انا دابا شو دون لو ميم مود اوبيراتوار كو قبل لا كوب دو موند. Il faut que je trouve un groupe qui va pouvoir faire une bonne compétition. Donc, pour me dire le bon choix, le mois de décembre, il faut que je chauffe tout le monde. Donc, par exemple, le cas, il y a eu des blessés. Par exemple, Boufal, il est blessé. Hakim, aujourd'hui, il n'est pas dans la liste. Il vient de signer à Galatasaray. Il m'a déjà préparation. Mais il m'a joué des matchs amicaux. Donc, Hassan. Il ouvre le mal Farka Diallo, mais c'est quelqu'un sur qui je compte. On tient ma arfina, donc c'est pas une sanction, c'est juste de bien préparer les choses. Bech Hakim, Erjaf Moustawa Diallo, inshallah, ou l'Erjaf Moustawa Diallo, il est à Galatasaray Champions League ou Charles Hachra, il est maintenant. Et donc c'est l'occasion, Nesbelli, on chauffe aussi d'autres joueurs. Nartoul Hakchi Ouadine, par exemple, Younis Abdelhamid, Lima Kounch, Kan Tirkfi. فلول علاش لو بروجي ديالي كان ا مويان لون تيرم بالحق. دابا ملي كتشوف لي ديفونسور سنترو هو اللي كيلعب ومازال كيبقى في المستوى ديالو سا فو لو سا ايل ميريت دو بار سي بيرفورمانس يرجع ونشوفو. سا فو با دير كو غيبقى ولا ما غاديش يبقى. بالحق كتحتي لي لو مويان نشوفو نحكم عليه باسكو الا ما شفتوش ما نقدرش نحكم عليه. دونك يا بوكو دو جون اللي كانوا في لاكان يو 23 بالحق كان يمكن ديك ستا ديال يو 23 كانوا اربعه اللي كانوا معايا في شهر اربعه ولا ثلاثه في مواد مارس. دونك رجعناهم في لاكوب دافريك باش نديو هاد لاكوب دافريك ولي ماركاو دي بوان في هاد لاكوب دافريك بالنسبه لي بحال ريتشاردسون ولا سايباري. واخا سايباري سي با نوفوتي بور موا باسكو تنتوما بحال على لامين يامال بحال اللي جبرتو اسماعيل بحال اللي عرفتو. حنا دابا انا كنعقل عام دابا يمكن في شهر 9 قبل ما كان مع حسين حموته خصنا نحضروا حتى هو حقه. كان مع حسين وكان عقل لو ماتش ديال مدغاسكار اسماعيل سايباري طلع معايا واحد الماتش لعاب كان اسماعيل سايباري قنوس وكان بوشواري. دونك ماشي جدادين لينا. وسايباري باش تعرفوها كان يقدر يمشي للكوب دو مون غير كان موعد مع البي اس في كان عنده النيزيون وكان عقل كنا كنتصوا به. دونك سي با دي سوربريز كان الخدمه ني لي جون ني جايين. Il faut les intégrer. Hakana Araf, tu ne gagnes pas des compétitions qu'avec des jeunes non plus. Donc, on les intègre pour que plus tard, Tauma, qu'on ait un l'expérience, et Arfo le groupe, ou Ken Demjdid. Mais c'est un processus qui est logique, Nesbalili. On ne découvre pas les joueurs. Ou Bech Naouda, Jemira Katredem Mzien. Donc, à chaque fois, Rajubro Wahed Maghrebi, Ray Marke, ou la Ray Khroj, Mshimota, parce qu'on t'a Arfo, mais.
بلا ما تقولوا اه خصهم تعيطوا لي، حنا عارفين شكون هو وحنا عارفين التوقيت وحنا عارفين علاش ما كيجيش دابا وعلاش غيجي في التوقيت. هي هادي. مي سينون سور لا ليست جو بونس كو سي لا لوجيك دو مومون بور موا، اي جو فو اوسي فوار دي جوار. شوف عبد الرزاق بعدا ماشي باش ندافع عليه بالحق باش نحتلو حقه، بعدا ما بداش تيتولير يمكن ان ماتش مع الكاب فير، دونك بعدا ان طونك اتاكون سي با فاسيل باش ملي كتدخل سي با ملي بحال ملي كتبدا. المشكل ديال عبد الرزاق اليوم على ليكيب ناسيونال ماشي عبد الرزاق، عنده يوسف الناصري هو لاتاكون. وتا في هادشي مزيان نهضرو على لي كا باسكو بيان سور يا دو بوبوليزم، ملي واحد كيدخل ما كيكونش مزيان ديريكت اه ما عندوش بلاصتو ما عندوش. بحال انا كنشوف لي شيف عبد الرزاق الحمد لله مور كوب دو موند ماركا 25 بيوت، هو احسن بيوتور. مورا كاين يوسف الناصري يمكن ماركا 18 ولا 19، من بعد كاين كهبي يمكن عنده 10 بيوت، ومن بعد كاين شيديرا يمكن عنده 8 بيوت. دونك لي 4 ميور بيوتور ها هما هنا في لا ليست. من بعد عبد الرزاق يمكن خصو الوقت باش يحط لو ماكسيموم ديالو، خصو يفهم السيستيم، خصو بزاف الحوايج. على هادشي مازال معايا، ونهار اللي ما غناكد اللي ما يقدرش يحط لي شي اضافه ما غاديش يكون في لايز. بالحق اليوم ما نقدرش نحيد له حقه واحد الول اللي ماكا 25 بوت، نقدر نحيد له حقه ولا الوند كان مغربي وانتم تقولوا لي كيفاش حمد الله جبتي وخليتي الوند، ولا امبابي كان مغربي وتقولي علاش جبتي حمد الله وما جبتيش مبابي. دابا اليوم اون طون كاتاكون اتاكون مغربي عنده باسبور خضر خضر، شكون في لي شيفر يقدر يحيد حمد الله بهاد لا ليست؟ وهنا كنسنى غير هادشي، تكون عندك واحد نتوما كصحفيين ولا كجمهور تجيو تقولوا حكاين واحد ماركا 15 بيوت في بلجيكا هو احسن بيوتر وما بغيتش تجيبو، ولا ماركا في فرنسا ولا ماركا في المانيا ولا ماركا في الطليان ولا ماركا في السعوديه. دابا اليوم لي ميور بيوتور كاينين هما ديك اربعه. كهبي حطيت له حقه ماركا 10 بيوت من سينيال لولمبياكوس، رجع من قطر باش يمشي في واحد بطوله اوروبيه يلعب له اوروبا ليغ، خصني نشوفو خصني نحط له حقه. سي اوسي سان مي الحمد لله غنصبروا معاه نهار اللي غنحس انا ماشي الجمهور. بحال اللي قلت مره اخرى ديما غنعاودها، الحمد لله ماشي الناس اللي غيجيبو ماشي الناس اللي غيحيدو، انا النهار اللي غنحس ملي الحمد لله ما عندوش بلاصتو ما غاديش نعيط له. طونكو انا كنامن لي اي مارك دي بوت خصني نحط له دي مينوت با دي مينوت. اي ابري باش نهضروا كره، كان ان اتاكون اللي كيبدا الماتش ما كاين جوج بور لو مومون في السيستيم ديالي، والاتاكون هو الناصري. دونك المشكل ماشي حمد الله، المشكل هو الناصري اللي كيدي له البلاصه. ولا كان كيلعب تو لي ماتش وما كيماركيش تقدر تقول لي ودابا حطيتي له ثلاثه الماتشات ما كيماركيش علاش كتجيبو؟ اليوم اوجوردي الحمد لله سان رومبلاسون ليكيب ناسيونال. واش كاين ان ميور رومبلاسون كو لوي؟ بور مومون ما جبرتش، بور مومون كنشوف. شوف تيسو دالي مره اخرى بالحق ما بقاش كيلعب في الفرقه ديالو. اي ابري اون با 40 اتاكون في المغرب بحال اللي قلت كي جو دون سون كلوب كي مارك دي بوت. دونك جيساي دات لوجيك. Maintenant, tu as des cas précis. Par exemple, Bono, pour moi, il n'y a pas de. Bono, c'est le meilleur gardien au monde pour moi. Donc, il a fait Saoudi, il a fait Montarakhour, pour moi, c'est le meilleur. Donc, il a fait Ilel. Donc, Bono, il n'y a même pas de question à poser. Bono, il est là, il était là. Ken Hana, Hawa Mezelhana, ou Reikoun encore, Hana Kebenni. Donc, il n'y a pas de souci. Après, apparemment, ce qui trouble un peu les gens aujourd'hui, c'est le cas de Seis. Alhak Seis. Aujourd'hui, on a une défense centrale qui fonctionne bien, Egert Seis. Tant qu'elle fonctionne bien, allez, je ne vais pas le cuisinier Diallo ou l'appartement Diallo. Tant qu'il est Moustawa Diallo, Seis, pour moi, c'est un cadre important et c'est le capitaine. Nhar. Mais je ne suis pas Diallo. La question va se poser. Aujourd'hui, elle ne se pose pas. C'est pour ça que je me projette pas sur ce qui va se passer. Bien sûr, je me projette sur l'après-Seis, parce qu'un jour ou l'autre, il y aura l'après-Seis. Mais après, il y avait l'après-Benassia. Et l'après-Benassia, c'était Agerd. Mais il y a quelqu'un qui chauffe Agerd. Il y a Hez Blasto, à la carrière d'Yelo. Il y a des jeunes, il y a Abkar Lidabadbda, qui est la Liga. Egypte Yunis, sur le court terme, pour au cas où, parce qu'on aura besoin de défenseurs centraux d'expérience. Mais il y a Yamik. Et après, chez les centraux, bien sûr. Il y a des jeunes qui arrivent, mais pareil, les jeunes en défense centrale, ils maffent l'Afrique, ils maffent le haut niveau. Alors c'est clair, le club d'Yelik. Boukamir, qui est l'Afche, Bzef Charleroi. Shadi, qui est l'Afche, Fulbetis. Donc, tu as remarqué, Soumil Abou, Fadlage.
باش يعطوني دي سيرتيتود. مي سي سيغمون لافونيغ، مي فو كيزي دو تان دو جو. موا جو با ان سونتر دو فورماسيون، هادشي اللي خصكم تعرفوا. الوغ مرة كيقولوا خصك تجيب لي جون، نو نو، سي ان جون يميريت خيجي، مي ان جون كي جو qui peut apporter quelque chose. Mais on n'est pas là, moi, je ne suis pas au FUS à l'époque quand je préparais des jeunes de 18 ans, 19 ans, tous les jours. Moi, il faut que je vienne, il faut que les joueurs ils soient prêts. Donc, tant qu'ils ne seront pas prêts, eh bien, Seis ou bien Abdelhamid Fahlioum, Rekouno, après c'est aux jeunes de pousser et de mettre la pression sur ces joueurs. Mais quand il y aura un jeune défenseur central comme Abkar Daba qui commence à jouer en Liga, eh bien, il pousse, il frappe à la porte. Dari, par exemple, qui est un bon exemple, Dari, sur qui je compte encore, même à l'avenir. Aujourd'hui, il n'est pas dans la liste parce qu'il n'a pas de temps de jeu. Donc, l'Eb, à Ouldi, je barre fin de l'Eb, mais je te blaster avec l'équipe nationale. C'est aussi simple. Akher Soualay. Enfin, une bonne question. Koun Kansnaa ou Mzien. Alors, Mzien, parce qu'on va parler football. D'abord, il y a un Femch, Mnissan, il a la Coupe du Monde. On est parti dans un débat stérile li ma radichi yaawna ah bhak ghan nlaabou el fraqi daba ghay khallouna el kora w machi sahla w mli anna el kora ma kanaarfouch ndirou biha w el coupe d'afrique machi ya el coupe du monde w hadi. Donc c'est simple, ana nisba li moi je vais pas changer notre style de jeu. Notre style de jeu, c'est le style de jeu qui nous a ramené en demi-finale de la coupe du monde. W ma kanaamnch mli andek el kora w la ma andekch kora hadi ma anna ta'ala alaqa. Pour moi, c'est simple. Les critiques faciles, Adgoul, c'est pas facile de jouer face à un bloc bas. Mais chérie, on a le Maghreb, on a le Mouchkil, on a le Coran. Mais chérie, on a. Toutes les équipes, elles ont des problèmes face à des équipes qui défendent. C'est la logique, c'est 1 plus 1 égale 2. C'est quand le PSG qui est contre l'Orient, on a 80% de possession qui est de l'autre. C'est comme l'Espagne. نيكيل عبود ضدنا حنا كنرجعوا اللور وما جبروش كيفاش يديروا سي كوم لو بورتوغال ملي لعبوا ضدنا وحنا رجعنا اللور ولونترينور ما جباش لا سوليسيون سي دي شوز كي سون تيلمون لوجيك بور موا نو لا لوجيك ديالنا هي il faut qu'on ait nos principes de jeu, il faut qu'on ait nos certitudes. وانا ما كنامنش كو سي لو ستيل دو جو اللي كيربح اللي غيربحنا لا كوب دو دافريك ولا غيديرنا سي لاتيتود اللي كانت عندنا في لا كوب دو موند طون كون اورا ليتا ديسبري ni Brennan Gerriou, Brennan Katlo, qu'on est discipliné, qu'on ait envie d'aller chercher des victoires, on sera dangereux. Nali ma'anna chachi, nali kan nuzlo chouya l'état d'esprit, là on est en difficulté. Ouachi li traite, je pense, sur certains petits matchs, li dreri mken, ken ol ishabom el match sahel, ou le but régi. Donc ça, c'est mon challenge, diel ou staff, bech nzido le qoddem. Mais. L'idée de dire maradish tkoun ana al kora ou la al kora, ça veut rien dire. Je pense pas que ou la l'amna al messar ou la l'amna al sénégal ou la l'amna al ghana ou la des grandes nations africaines mia fil mia tkoun ana al kora. Je pense pas, je pense que ce sera équilibré, ce sera un match tactique et ce sera un match où on va ouvrir les clés par du talent et par un état d'esprit. Donc pour moi, ce n'est pas une problématique. Les Andy Frasin, je ne sais pas dire, parce que je suis un homme qui a été à 80%, ou à la Côte d'Ivoire, à 80% de possession, ou à la région de l'or. Je ne sais pas si je suis un homme. La Coupe d'Afrique, on sait que ça va être difficile. C'est les chiffres qui parlent. C'est pareil, c'est la même chose. Alors, ce n'est pas parce qu'on agite au dernier de la demi-finale de Coupe du Monde. Que d'abord, on a d'autres snades de Coupe d'Afrique. On a même ça fait que je m'en bien sûr qu'un Helmo, un Jibora, qu'un Helmo dira une bonne compétition, on fera au Chad Diana. Parce que la réalité, elle est que la dernière demi-finale du Maghreb, on a comme un qui est fier. On a l'habit ça. Qu'un Wildi, qu'un Ando Am. Donc ça fait 20 ans que je ne vois pas de demi-finale Coupe d'Afrique. Dazou Moudaribin Kbarin, Dazou Moudaribin. Les deux coupes d'Afrique ou Madarouche demi-finale avec le Maghreb. Donc, on a Jaïn, bien sûr. Brennan Dioha, il y a des objectifs. D'abord, il faut être dans le dernier carré. Khsan Kounov demi-finale, régulier, demi-finale, demi-finale. Bech, Ben Kouno a de l'équipe, les Moulfa, Tkounf les demi-finales, finales, Bech Ndou la Coupe d'Afrique. Bech Ndjou, on a dit le Dakt, à le Maghreb, à l'Ejdena demi. Non, non, la réalité, c'est que la Coupe d'Afrique, bien sûr, a Tkoun Seba. L'objectif d'Yelna Yen, Kounov les quatre meilleures équipes d'Afrique. On a dit le بالحق انا 88 يمكن ديرنا دومي فينال مع المغرب في الدار ها من بعد ما درناش دومي فينال دونك كان 88
2004, 86, 76, il y a 2004, حسبتها. Donc on a fait 4 demi-finales في l'histoire, le Maghreb. Donc on a fait 4, on rejoint le demi-finale. Mais si on a fait Doria, non, étape, bien sûr on va être dans la demi-finale. Ça veut dire que le Maroc, on a un problème en Coupe d'Afrique. On n'arrive pas à passer les quarts de finale. Au Gibna, au Dina. Donc c'est ou un problème technique, je pense pas. Tactique, je pense pas. Donc c'est psychologique. On va essayer, comme la Coupe du Monde, Ndouzou a de la barrière psychologique. Il y a des bonnes équipes et on va y aller en tant que outsider ou challenger. Mais c'est la réalité. Mais on va travailler pour ça. Ndouzou a de le cap psychologique, Inch'Allah. Pour le cas de Mounir, Bachman Gebshali, qui revient d'une blessure, Maradish Ilaheb ou Maradish Ikoud Moujoud. C'est pour ça que j'ai mené 4 gardiens. Le Blasa Dialouf, le groupe Mouhima, Mabrech Ndé Alouart ou Mabrech, comme on a changé beaucoup de. Il y a beaucoup de nouveaux joueurs, Kounbarin a quand même blossature. Donc Mounir, il poursuit sa rééducation Maana, Aoum Al Group, Kreb Ilaheb. Normalement, Mlirei Sel Stage, Rilem Al Farka Diallo, ou Tiahna Bech Ngablo, la blessure Diallo, Mlirei Kounhna. Ou Harit, c'est un coup Liken Ando, bien sûr, Marseille, ils étaient un peu dans l'inquiétude, ce qui est normal, mais on a un staff médical qui est de très haut niveau, Tassel Nabi Home, ou Reiji, ou normalement Reikoun Moujoud, Inch'Allah, pour au moins le premier match, si ce n'est pas pour le premier match, Reikoun le deuxième match, mais Harit, c'est dans la même logique. Harit, ça fait pratiquement un an, li majesh ma'ana, كان غيمشي لا كوب دو موند ها هو راجع مع الفرقه ديالو مزيان يبدا يرجع مع حنا مع الجروب تا هو علاش شحال ما جاش باش تا هو يوجد و الى جو دي مينوت اك مارسيل دونك سي لي فوني سي كو او اي بو جوي و بعدا غيكون في الجروب معنا باسكو ابري جوي يا دوت جوار كي بوف ديبوتي مي الي ابت ان شاء الله باش يكون معنا. شكرا على المشاهده. اذا اعجبك الفيديو اضغط على زر الإعجاب. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.